пулчӗ тата? Ман ҫие юлчӗ пулмалла. Ҫие юлчӗ? Тумисми. Камран? Ҫӗр ҫимӗҫсенчен. Эс вара мӗн пуҫпа ун айне кӗрсе выртран? Тӑпалтай! Аҫу пӗлсен вӗлерет вӗт! Вӑл мана нимӗн те пулмасть терӗ. Ҫерҫисене вӗсене шан. Мишши пӗлет-и? Пӗлет. Вара мӗн тет? Хырӑм пӑрахтармалла тет. Качча илеп темест-и? Ҫук. Пирӗн халь пӗрлешме им-ха тет. Сан вӗренсе тухмалла тет. Эх, муршӑлманӗ. Епле чее. Хӗр ҫитӗнерӗн. Халь вара мӗн тӑвас тетӗн? Пӗлместӗп. Пӑрахмалла пулать ӗнтӗ. Шупашкара Рая патне шӑнкӑравлам-ха. Вӑл майлаштарать. Пӗр вунӑ пин кирлӗ пулать пуль-ха. Эс аса нӳрен. Ун укҫа нумай. Мӗн тума кирлӗ тесен, вӗренме кӗтӗм те, ҫавӑншӑн тӳлемелле те. Миккуль тетесем хулана каяҫҫӗ. Ҫавсемпе пӗрле ларса каятӑн. Ырана канаштарса вӑхӑт. Ҫапла пулчӗ, ҫапла. Ҫемьене таврӑнмасть. Вот ак ҫемье Час-час килсе ҫӳрейместӗп. Тӑкакӗ нумай-ҫке килме кайма. Тӑкакне ӑна хам та майлаштарӑттӑмччӗ тата. Эс пирӗн ҫын хваттерте пӗрре те пулман. Ҫын пирки те пулман. Кил-ҫурта ҫынсӑр пӑрахса хӑвараймастӑн. Ача пӑхакан та кирлӗ, выльӑхне те парсах тӑмалла. Пырса курӑп-ха пӗрре-пӗрре. Хӗле кӗрсен ялта пушанатпӑр.